Danmarkimiit nunatsinnut juullikkunni ukiortaallu kinguninngua angalisussat maannamut 3000-it sinneqarmata nunatta nakorsaanera ernumavoq. Nunanimi tamalaani aamma Danmarkimi coronavirusi suli tuniluuppoq. Der er bekymring over Nalliuttorsiorfiup qalliartornera ernumassutigineqarpoq inuimmi katersuunnerulertussaammata. MIO-p nersornaasiuttagaanik tunineqartup Qanoruup naalernerani tusagaqarfigissavagut. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut 2021-moortoq Inatsisartuni aappassaaneerlugu suliarineqarnerani amigartoorfiussasoq partiit najuuttut tamarmik akueraat. Siumut, Demokraatit Inuit Ataqatigiillu ukiuni sisamani oqimaaqatigiissumik inerneqarnissaa piumasaraat. 2021-mut aningaasanut inatsit una ullumi aappassaaneerlugu Inatsisartuni suliarineqarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisumit aappassaaneerneqarnissaanut saqqummiunneqarneratut isikkoqartillugu akuerineqassappat 2021-mi 180,7 million koruuninik amigartoorfiussaaq. Tamannalu naalakkersuisooqatigiit partiivisa Siumut Demokraatillu peqataaffigisinnaallugu oqaatigaat. Piumasaqaatigaallu ukiuni sisamani tulliuttuni oqimaaqatigiissumik aningaasanut inatsit suliarineqassasoq. Aningaasallu amigartoorutaasussat matussusernissaanut ujartuinissami piumasaqaateqarput. Oqariartuutigivarput sipaarnissaq kisimi aallaaviusariaqanngitsoq, kisiannili aningaasanik allatigut ujarlertoqarsinnaasoq, taava sanaartukkat ilai aqqutigalugit imaluunniit karsimut uninngasuutit aqqutigalugit taakkua ilai matussuserneqarsinnaasut. Siullermik oqaatiginikuuarput meeqqanut taavalu inuit innarluutilinnut ilinniartuninngaanniit taavalu utoqqaaninngaanniit taakku aningaasat tiguneqassanngitsut. Killiffik taamaakkallartillugu ukiuni tulliuttuni sisamani amigartoorutissatut 165 million koruunit missingiussaapput. Illuatungiliuttuniillu ukiuni sisamani tulliuttuni aningaasanut inatsit oqimaaqatigiissoq peqataaffigissallugu oqaatigaat. Taamaattumik sipaarniarfissanik siunnersuuteqarput. Nunat avataanut siunnersortinut aningaasartuutit taakkua peqqinnissaqarfik isumaginninnermullu tunngasortai minillit sipaaritigeqquarput. Aamma nunat avataanut nioqqutissanik kiffartuussinermullu suliat milliardit missaanni aningaasartarlit sipaarniarfigineqarnissaat siunnersuutigivarput. Taakkuinnaanngillalli. Ingerlatseqatigiiffinni akileraarutip appartinneqarsimanera 160 million inuiaqatigiinnut akisunerulersutut assersuusinnaasarput. Taassuma oqaloqataaffigineqarnissaa siunnersuutigivarput. Taavalu aamma naalakkersuisoqarfinni konto arlallit ukiup naalernerani tamakkiisumik atorneqarneq ajortut nutaamik nalilersuiffigalugit aningaasanik qanoruna sipaarniartoqarnissaa siunnersuutigivarput. Aningaasanut inatsisissamut siunnersuut 2021-moortoq Inatsisartuni aappassaaneerlugu oqaluusereqqammerpaat. Aappassaaneerneqarneranullu Inatsisartuni ilaasortat akuersipput. Suleqaterput Naja Møller Inatsisartuni ullumi malinnaavoq. Naja, oqallinneq qanoq ingerlava? Tassa aningaasanut inatsisissatut siunnersuut pillugu tassa aappassaaneerneqarnera ullumi akunnerni arfinilinni ingerlanneqarpoq. Maluginiarparalu eqqissisimasumik oqallinneq ingerlasoq. Tassa maanilu nikorfaqatigaara aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq. Vittu, aningaasanut inatsisissatut siunnersuutip aappassaaneerneqarnerani Inatsisartunit akuerineqarpoq. Tassalu aningaasanut inatsisissap amigartoorfiunissaa siunniupparsi. Tamanna qanoq isumaqarpa? Isumaqarpunga siusippallaartoq inernissaa qanoq oqimaaqatigiissitsinermi inernivissaanut taanna ersersitsisuunavianngimmat oqaatigeriiginnassavara maannakkumut naalakkersuisut saqqummiussaat allannguutissat taakku ingerlaqqipput. Taava isumaqatiginninniarnerit naggataarutaasumik partiinut taanna ingerlareerpat aatsaat qanoq aningaasat nikitsigissanersut oqimaaqatigiissitsinerlu isikkoqassanersoq apeqqutaasorujussuussaaq. Tassa maannamiit tallimanngorpat tungaanut ulapittussanngorputit. Aningaasanut inatsisit ukiuni sisamani katillugit amigartoorfiussanngitsut amerlanerussuteqartut piumasaraat. Kisianni massakkutut ikkallartillugu ukiuni sisamani amigartoorutissat 165 millioniupput. Inatsisartut piumasaraat tallimanngorpamut, piumasaat tallimanngorpamut naammassisinnaaviuk? Tassa taanna piffissaq takutikkumaarpaa, kisianni Naalakkersuisuniit soorunami piareersimavugut oqimaaqatigiissitsinissamut piumasaqaatip eqquutinnissaa taavalu pingajussaaneerinninnermi aamma apeqquterpassuaqarpoq oqimaatsunik qulaajagassatsinnik, taamaattumik pissanganassaaq aamma apeqqutini anginerusuni qanoq Inatsisartut suliakkiiniarnersut, tassanilu minnerunngitsumik partiit isumaqatigiinniarnermi aamma qanoq angusaqarfigisinnaanerlugit apeqqutaasorujussuussaaq. Sipaarniarfiunissaa tassa sipaarniutilissanik ujartuinissaa uani aamma ujarneqassooq. Sumi sipaassavisi? Tassa sipaarutissanik assigiinngitsorpassuarnik maannamut saqqummiussaqareernikuuvugut, aamma allaffissornerup iluani minnerunngitsumik atuinermi avataaneersunik siunnersortinik aningaasaqarnermut akileraartarnermut ataatsimiititaliaq aamma ujartuinikuuvoq. Taamaattumik tamakkununnga tunngasunik ilanngullugit pingajussaaneerinninnissaq sioqqullugu nassaassaagut. Vittus qujanaq. Qujanaq. Michael Rosingip suleqatigiissitsisuneersumut Tille Martinussenimut partiillu maanna aningaaserisuunut Jesper Enevoldsenimut inerteqquteqartoqarnissaanik kissaateqarnera Nunatta Eqqartuussiviata itigartitsissutigaa. Michael Rosingip Tille Martinussen suleqatigiissitsisut aningaasaataannik namminerminut atornerluisimasutut pasivaa. Michael Rosingillu maanna siulittaasuugallartup aningaaserisullu partiip aqqa atorlugu taarsigassarsisinnaaniarsinnaanissaat inerteqqutigineqassasoq kissaatigigaluarpaa. Nunatta Eqqartuussiviata tamanna itigartitsissutigaa Michael Rosingillu suliami aningaasartuutit 5000 koruuniusut maanna akilertussanngorpai. Uuliap ikummatissap kinertup HFO-mik taaneqartartup nunarsuarmilu umiarsuarnut ikummatigineqartartuni mingoqarnerpaallunilu mingutsitsinerpaasup Issittup imartaani inerteqqutaalernissaa Naalakkersuisut taperserpaat. Nuannaarutigeqalugu oqaluttuarisinnaavara Issittumi umiarsuit HFO-mik atuinerannut nassarnissaannullu inerteqquteqalernissaq taperserneqarmat. Avatangiisinut naalakkersuisoq Jess Svane ilaatigut taama oqarpoq. Naalagaaffiit Peqatigiit nunani tamalaani imarsiornermi suliniaqatigiiffiata IMO-p HFO atorlugu Issittumi angalasoqarsinnaajunnaarnissaanut siunnersuutip 2021-mi akuersissutigineqarnissaa naatsorsuutigaat. Siunnersuullu akuerineqassariarpat umiarsuit amerlanersaannut inerteqquteqarneq juulip aallaqqaataani 2024-mi atuutilissaaq. Umiarsuarnulli Polarcodelinnut, tassa Issittumi angalanissaminnut immikkut piumasaqaatinik naammassinnisimasunut juulip aallaqqaataani 2029-mi atuutilissalluni. Naalakkersuisut juullikkunni angalasussanut killilersuutit sukannernerulertinngikkaluarlugit angalanissamik pilersaaruteqartut angalanissaminnik kinguartitsinissaannik kajumissaarpaat. Taama Peqqissutsimut Naalakkersuisup aamma Nunatta Nakorsaanerata tusagassiortunik katersortitsinerminni ullumi erseqqissaassutigeqqippaat. Juullikkunni angalasussat 3000-it maannamut sinneqarmata Nunatta Nakorsaanera ernumavoq. Der er bekymring over Nalliuttorsiorfiup qalliartornera ernumassutigineqarpoq inuimmi katersuunnerulertussaammata. Nappaammik coronavirusi nunarsuup sinnerani suli maannamut tuniluuppoq. Minnerunngitsumillu Danmarkimi nappaatip tuniluunnerpaaffiganiileruttorpoq, inuimmi 1257-it akunnerit 24 kingulliit ingerlanerini tunillatsissimasut kisitsisit kingulliit takutippaat. Nunarsuaq tamakkerlugu pisariaqanngitsumik angalanissaq pinaveersaarneqassasoq inassutigineqarpoq kaammattuutigineqarlunilu. Juullikkunnilu angalasussat 3000-it sinneqarmata ernumasoqaraluartoq killilersuutinik nutaanik ullumikkut saqqummiisoqanngilaq. Tamanna isumaqarpoq angalanermut maleruagassat maanna atuuttut attatiinnarneqassasut. Danmarkimiit angalanissaq innersuut malinnagu tikittoqassagaluaruni piffissami angerlarsimaannarfiusussami katersuuttunut peqataasoqassanngilaq. Taamaattumik Danmarkimiit nunatsinnut angalasussat juullikkunni ilaquttatik najorusussagunikkit decembarip ulluisa 19-iutinnagu tikereersimanissaat innersuussutigineqarpoq. Tunillatsissimanermut ersiuteqannginneq allanut tunillaasinnaannginnermik isumaqanngilaq. Aamma juullilernera tunillaasinnaanerup annikinnerulerneranik atuutinnginneraniluunniit isumaqanngilaq. Decembarillu ulluisa 19-iata kingorna misissortissimanngitsut pinngitsooratik angerlarsimaannarnissaat sakkortuumik kajumissaarutigaat aamma juullikkunni. Angerlarsimallutillu mattusimagallartussat inissaqanngippata kommuniminngaanniit inissaminnik ikiorneqarsinnaasut ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Kaammattuutigaarput angerlarsimaannartussaatitaasoq inissiami allamiissasoq imaluunniit inimi immikkoortumiissasoq. Tamanna pisinnaanngippat tikittup tunillatsissimannginnerata uppernarsarneqarnissaata tungaanut inoqutigiit tamarmiusut angerlarsimaannaqqullugit sakkortunerpaamik kaammattuutigissavarput. Juullip kingorna misissorteqqissinnaaneq decembarip ulluisa 27-anni aallarteqqissaaq. Naggataatigullu oqaatigisinnaavarput Aasianni coronavirusertoq kingulleq peqqissisimasoq ullumi ilanngullugu aamma nalunaarutigineqarmat. There are now more than 2 million COVID-19 cases in Africa. Coronavirusi tuniluutilermalli Afrikami nappaammik tunillatsissimasut paasineqartut 2 millionit sinnerpaat. Afrikami nappaatit pillugit aqutsiviup pinaveersaartitsisullu qitiusoqarfianit CDC-mi taama nalunaaruteqarput. Afrikamilu nunani 54-iusuni nappaammik toqquteqartut aamma 48.000-it nalunaarsorneqarsimapput. Afrikamili coronavirusimik napparsimasut paasineqarsimanngitsut amerlanerujussuunissaa ilimagalugu immikkut ilisimasallit nutaarsiassaqartitsivimmut Reutersimut naliliipput. Afrikami coronavirusertoqarnerani misissortiffiusinnaasut nunanut tamalaanut sanilliukkaanni ajornerupput. Inuillu toqusut sumik toqquteqartarneri nalinginnaasumik nalunaarsorneqassanatik. Kinap avannaata kangiani apersuarpoq. Pisariaqanngitsumillu silami sammisaqartoqassanngitsoq oqartussat kajumissaarutigaat. Biilit apussuarmik ingerlaqqeriarneq ajulertut, qimuttuitsut aqqutaat ingerlavissaajunnaangajavissimasut, nivattaassuillu sumi tamaani takussaapput. Nunap immikkoortua Heilongjiang eqqugaanerpaavoq. Tamaanimi mittarfiit matoqqatinneqarallarput, timmisartuussinerillu aamma unitsinneqarallartut nutaarsiassaqartitsiviup CCTV-p allaaseraa. MIO-p ukiumut nersornaasiuttagaa ukioq manna inunnut marlunnut meeqqanut inuusuttunullu immikkut suliniuteqarluarsimasunut tunniunneqarpoq. Meeqqat illersuisuata oqarnera naapertorlugu nersorniarneqartut inuiaqatigiinni malunnaateqarluartumik suliniuteqartuupput. Asasaq Nivia. Siullermik nersornaaserneqarnini pilluangaarit. MIO-p allaffiani ullaap tungaani persuarsiortoqarpoq. MIO-mi ukiumut nersornaasiuttagaq arnanut marlunnut tunniuppaa. Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqanut meeqqallu pisinnaatitaaffii pillugit isumaqatigiissutaata ulloqartinneqarnerani nersornaasiineq ullumi pivoq. Meeqqat illersuisuata oqarnera naapertorlugu arnaq inuusuttoq nukittooq nunaqarfimmi oqallitsitsilersinnaasoq kiisalu Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit meeqqanik inersimasunillu ilinniartitsisartoq Apannguaq Lynge Thielesen nersornaaserneqarpoq. Inuiaqatigiinni paqumiginarsinnaasut assigiinngitsut, nunaqarfinni assersuutigalugu qaqinnissaa imaannaassinnaanngitsut qunuginagit, sapiissuseqarluni qaqittarpai. Taavalu aamma angajoqqaat aamma ilinniartittarlugu assersuutigalugu meeqqanik qanoq killiliisoqartarneranik. Taamaammat Immikkut taanna isiginiarsimavarput Apannguup iliusai immikkuullarilluinnaqqissaarmata. Aappaattullu ilisarisimaneqarluartoq atuakkiortoq Niviaq Korneliussen nersornaaserneqarpoq. Taassuma suiaaqatigiit pillugit aamma imminortarneq pillugu paqumisunnani oqallisigineqartalernissaat ukiuni kingullerni marlussunni ilaatigut sulissutigisimavai. Niviap piginnaaneqarfigivaa taanna inuusuttullu toqqissisimallutik immaqa imaannaanngitsunik oqaasertaliisinnaalersillutik. Isumaqarpunga taanna inuiaqatigiinnut tunissutaasut annertoorujussuusut aamma imaattoq nersorluartariaqartoq. Tuppallernaqaaq, tulluusimaarnaqaaq, upperiuminaallunilu. MIO-p nersornaasiuttagaanik tunineqartut taama ilaatigut oqaasertaliipput. MIO-p nersornaasiuttagaanik ukioq manna tunineqartut suliaat pillugit oqaloqatigaagut. 30-nik ukiulik Niviaq Korneliussenip suiaaqatigiit atoqatigiinneq imminortarnerlu paqumigiunnaarlugit oqaluuserineqartalernissaat ukiuni kingullerni marlunni sulissutigai. Nersornaaserneqartullumi atuakkiortarnerup saniatigut inuusuttunut pisariaqartitsisunut nukini atussallugit pingaartitaraa. Ila akademiskiinnaanngitsumik sulilluni, kisianni soorlu inuunermut uterluni, qanoruna pisariallit eqqartorlugit sulisarluni. Taavalu inuusuttut minguittarnermik taannartaa assut nuannaralugu atortarakku misiginartarama assut, qanoruna inuusuttut tusaaneqanngitsut, qanoruna ikiorlugit tusaaneqarnissaat anguniartarlugu. Inuiaqatigiinni akisussaaffimmik tigummiartutut misigaluni Niviaq Korneliussenip inuusuttut ikiorniartarpai. Immaqa aamma taanna pingaartinnerpaavara, misigisimagama uanga akisussaaffeqarlunga, uanga tusarnaarneqartariarama inuiaqatigiit iluanni, taanna akisussaaffik atorlugu inuusuttut tusarnaarneqarnissaat anguniartarlugu. MIO-p nersornaasiuttagaanik tunineqartup aappaa 29-nik ukiulik Apannguaq Lynge Thielesen Ikamiuni ilinniartitsisutut ilinniartuuvoq. Taassuma atuartitsinermini meeqqat pisinnaatitaaffiinik paasititsiniaanermigut meeqqat ikiortariaqaraangata ikiortuartarpai. Tiimilerittut sulilernikuummat 2017-imi. Taava tassani imaat ingerlattarnikuugakkit meeqqat pisinnaatitaaffii ingerlattaratsigit. Taava taakku aalluterujuunnginnavittarakkit. Taava ima angajoqqaat qujagisartorujussuugamikku tamakku ingerlanneqartartut. Atuarfimmi ilinniartitsisutut sulinermini meeqqat pisariaqartitsinerat tusaaniartarlugu Apannguaq Lynge Thielesen oqaluttuarpoq. Pingaartittarakku meeqqat sukkulluunniit saaffiginnissinnaassasoq sulisunut, atuarfimmi sulisunut. Taava saaffiginnittoqallattaartarpoq soorlu atuareernerup kingorna pisariaqartilaarpara oqaloqateqalaarnissara. Taava piffissaliisarpugut atorluartarparput. MIO-p nersornaasiuttagaa 2013-imili tunniunneqartalerpoq. Ukioq manna nersornaaserneqartut nersornaaserneqarnertik tuppalliutigalugulu tulluusimaarutigaat. Tupaallaatigisimaqaallu. Imalu sooruna susoqartoq. Ima aqagukkut sianera. Taava oqaluttuullunga nersornaammut innersuunneqarsimasoq. Taava tuparujussuarlunga, tupaallassuarlunga, ilmasunngitsuarlunga. Niviaq Korneliussenip meeqqat illersuisuanit nersorneqarnini aamma tupaallaatigisimallugulu oqaluttuarpoq. Aatsaallu taama ataqqinartigisumik nersornaammik tunineqartutut misigivoq. MIO-minngaanniit qanoruna suliakka isiginiarneqartut taavalu sorsuutigisartakkakka tusarneqartut paasillugu assut toqqissiallannarpoq aamma. Nersornaaserneqartut tamarmik immikkut 10.000 koruuninik aningaasartalimmik nersornaaserneqarput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.